Хобіт славний. Діти мої, хобіт славний. Добрий день. І добре дошли на канал Словенська Любов. Нове відео. І зараз ми у Шумі. Тражимо елку за Нову годину. Шалимося. Там ми просто гуляємо. Ще там у Шумі і мало видимо, як ото зима у Сербії. Danas sa mnom opet moja drugarica Viktorija, ali ona istražuje šumu i neće biti pored mene i onda neka sebi švirkajeca, a ja tako malo da pogledam što ima u šumi u zimu. Ovo. Sada je još malo palo snijega, jako veliki veter, tako zima na polju. I mokro, siro tako. Ali možda šetati. Ni baš zima menja, zbog toga da imam i jaknu, i bože mili, i svašta vnutra. Još i kapu obučila. I normalno. I u šumi u principu možda šetati. Саме страшне за мене у Шумі, я взагалі не розумію у Шумі, де є лево, де є десно. Значить, я отишла мало і яко слабо розумію, як добратися. Onda nadam se da samo nazad i možda bit će meni sreća. I to je to. Ako video bit će u efiru, pa значить я vratилась kući. Šta ima u šumi danas? Ima malo snega, ima puno svakih pičura koje rostaju na drvu. Ma, zanimljivo šta. Ma može nekomu i ne, a meni stvarno zanimljivo. Ono je jako lepi. Слушайте, ko je тут kod mene? Hobit. Gdje si hobit? Gdje si hobit moj? Gdje si hobit moj? Gdje je hobit moj? Ми з Вікі kao Гаррі Поттер у дивлячої шумі. Мені некого тут чуда не доста, значить, для повної сречі. Для повної сречі і, значить, добре. Надам се, никакой єлен у вай шумі нема никакого. І більше все у реду. Još na našu sreću i sunce. Ідемо далі у Шуму. Може там натражимо неку бабу-ягу. Але я изгледам само како баба-яга. Pa je to normalno za šumu. Za šetnju sa psom. Хобіт. Jel ти хобіт? Шетай пажливо, до шапи не побучкаєш облед. Буде добре. Буде добре. Головному у Сербії, у Шумі, яко лепо шетити. Због чого? Због того, да
ако ти умориш се и бичеш уморан, па ту има puno клупе. Ево тамо, ево ту. І там još gore još puno. І можна седнути да одморимо. За danas šetnja dosta. Jako lepo da pošetali, malo sednuli da odmorim i čao. Čao kakao. Šta mogu da kažem? За зимову шетню ovdje. Значить, вітер який і таку мало зима. Значить, що треба? Треба, даби ви не змерзли яко. Ясно, да свішетають у шумі, ніхто не сидить само за столом. Значить, обучитеся тепло, візьмете рукавиці, візьмете капу, некі гумне чизме, біче супер. Збок така, да в шумі сада puno блата, мокро і гумне чизме, значить, супер за ту шетню. Па можна još uzeti rakiju s sobom. Kod nas tako svaki put to radi. Znači, ti uzmemo malo rakije, malo popili, tebi toplo i šetaš ceo dan u šumi. Onda tako. Оставайтесь на канале Словенська Любов. І може следующий путь ми візьмемо ракію і попоп'ємо не у шумі. Але збок того, да я водим кола і сама, не можу туди урадим. І онда danas ракії у шумі нема. Можна було б урадити грог, але поново возим кола. А грог то є червоне віно і там свашта нешто, яко лепе піче і біче топло. Onda svako dobro vam želim. Оставайтесь на канале Словенська Любов. І більше još nešto zanimljivo. Svako dobro vam želim. Čao i doviđenja. Вікі. Чудуть. Я моя бузюнька. І ти мой зець. Скочи до мене. І ти мой зець. Іди скочи. А ты скотти, мой зец. А ты можешь скотить. А ты скотить. Ой, ты мой зец такой. Эй, мой зец. И ты мой хоббит досер. Какой тут за хоббит досер? Какой тут за вот этот хоббит досер? Какой тут за хоббит? Ой-ой-ой-ой-ой. Хоббит. Хоббит мой любит лаги. Хоббит. Ты си хоббит.